Buenos días. Mi equipo está conformado por Andrea Yeselín, Alexa Saraed, Dalinda Rentería y su servidora Adriana Valdés. En esta ocasión vamos a realizar un experimento de ciencias donde vamos a llevar a cabo la estrategia POE, la cual es predice, observa y explica. Y en esta ocasión vamos a necesitar 2 huevos, 2 vasos con agua y sal. Y cada una de mis compañeras vamos a realizar una predicción sobre lo que va a pasar ante este fenómeno. Yo pienso que al echar el huevo al agua sola en un vaso, pues pienso que el huevo se va a quedar arriba, no va a estar flotando, y en el vaso donde se le echa sal, pues que el huevo se va a ir hasta abajo del vaso. Mi predicción sería que ambos huevos no van a flotar. Bueno, a continuación va el procedimiento de este experimento. Primero vamos a llenar 2 vasos con agua. Después vamos a agregar a un vaso 6 cucharadas de sal. Hasta que se pueda diluir. El siguiente paso es poner los 2 huevos en cada vaso. Bueno, cada huevo en un vaso.